Nou ena inpe lor lapolitik, enn fwa zot lider yer dan Kawan Nagar, inn parl inpe de Labiki. Se ki Labiki, anfet? Li dir ki le Parti Travayis pou al sel lor eleksion 2015, li pa bizin beki, me ki beki li pe koze la? Non, ou kone, Premie Minis pe fer alizion a sertin parti ki pa kapav dibout lor so prop lipie limem. Nou kone ki parti ki, ena apel gran parti, ena apel ti parti, hein, ki pa, an limem, li pa reprezant nanye. E donk, se enn signal bien, bien for ki Premie Minis pe anvwaye pou dir ki, ou kone, kifer nou dir sa. Nou pa dir sa avek, kouma dir, fer fezer, nou pe dir sa. Premie Minis dir sa avek konviksion. Parski sa pei la, kan ou get li bien, seki mark listwar sa pei la, se le Parti Travayis. Pa fer erer lor la. Nou, nou'nn fer State Bank, nou'nn fer Mauritius Telecom, nou'nn fer Air Mauritius, nou'nn fer la SICOM, nou'nn kre lotel atraver lepei, nou'nn fer boukou kiksoz dan lepei. Nou, bann kamarad dan lopozision, kifer li dir sa? Kan zot, zot vini, ki zot fer? Pena lide. Vann trwa, kat lotel an 82. Kan zot retourne, MMM, MSM retourne an 91, vwala, zot, ki zot fer? Vann State Bank. Zot retourne an 2000, ki zot fer? Vann Mauritius Telecom. E la, si ou revini, ankor lavann. Enn zafer ki vreman tris. Ou kone, bann an Angleter, Trafalgar Square, bann terin ki gouvernman morisien ti ena, lanbasad, vande kouma an 82. Vann sa pou dipin diber. Zordi, pou al fer, pou al gagn sa bann zafer la, nepli posib sa. Me akoz de sa ki le Premie Minis dir ou, kan ou get airport fek, lansman finn fek fer. Kisannla? Se le Parti Travayis. Pa fer erer lor la. Devlopman dan sa pei la ki finn ena, se le Parti Travayis. Ena dimoun dir ou li le per du devlopman ekonomik dan sa pei la. Me ou pran depi 83 ziska 90, le Parti Travayis, dan so gouvernman ki ti ena alepok e ki finn rasir lastabilite, finn amenn le progre. Kouma le gouvernman Travayis sorti dan gouvernman? 90 a 95, ou gagn. Ou gagn enn eklips, li eklipse totalman anba, 60-0. Li gagn bate. Le parti ki ti o pouvwar. An 2000, 2005, Parti Travayis pa ti dan gouvernman. Parti Travayis pa ti dan gouvernman. E ki'nn arive? 2000, 2005, it came from the horse's mouth itself. La situation économique est catastrophique. Lanplwa pe dezenere. E nou pe travers enn kriz san presedan, nou dan tirbilans ekonomik. Savedir lakes ti vid. Azordi, Travayis repran le pouvwar an 2005. Ou'nn get devlopman. Lepei finn vinn enn gran santie. Lepei pe fer de progre imans. Pa dan enn sel direksion. Kat kote kot ou gete, ou trouv devlopman. Me nou bann kamarad dan lopozision ki pe fer? Pas zot letan a kritik X inn gagn sa, Y inn gagn sa, kifer Z pa'nn gagn sa. Be, ki? Ou kone enn lopozision, li bizin konstriktiv sa. Ou pa kapav fer lopozision sistematik, samem ou pou res dan lopozision pandan 40 bann ane, ou pou vieyi dan lopozision. Ki nouvo lide ou pe amene? Rien du tout. Zot pe kritike. Ki zot pe propoze? Rien, parski pena nanye. Zot finn enn flop total. E, bon, ekout, zot pe kontign zot letan, kom dabitid, fer bann deklarasion a tor e a traver, me lepei kone. Kan ou get le welfare state, kan ou get tou seki finn ena, se le Parti Travayis ki ena so lanprint partou. Akoz de sa ke le Premie Minis e fier, e li dir li avek tou so serye ki nou kapav dibout lor nou prop lipie, parski nou travay pou lepei.